Rafmagnsstefnufræði er mjög almenn, hún tekur henni á smáspennunni, þar sé að öllu sem er í tölvunum og smárarnir eða transistorarnir. Alveg upp í háspennu til að byrja með, svona fyrstu tvö árin eru svolítið almennt, maður svona kannski að finna sig og svo er henni gert ráð fyrir að sérhæfi sig eitthvað henni á þriðja ári. Og ég valdi sjálfur smáspennu, það svona heilla mig meira. Grunnurinn í rafmagnsstefnufræði er fyrstu tvö árin þar sem að þú tekur mikið stærðfræði og eðlisfræði sem að flest öll önnur námskeið byggja síðan ofan á. Og seinni stigum námsins að þá leggjum við meira áherslu á verklega þætti og færni og þeir fái tækifæri til þess að leysa raunhæfverkefni sem að mjög oft eru unnin í samstarfi við fyrirtæki í atvinnulífinu. Ástæðan fyrir því að ég valdi tæknifræði var að ljúka námi á 3,5 ári og vera það með BS gráðu og með lögvenda starfsheiti sem tæknifræðingur. Þú hefur þann möguleika að fara í master þá í rafmagnsverkfræði. Með tæknifræðinni þá getur þú mótað svo vel hvað þú vilt vinna við. Mín svona sérfræði er sjálfvirkni og þetta er mjög spennandi geiri. Ég get ekki séð betur en þetta sé bara með betri ákvörðun sem ég tekið þegar ég myndi ekki vilja snúa tilbaka, það bara líði mjög vel einna.